Neli lasi question karjulo. APHLC konat pilo behai ko. Leadership ni kare sang chong mo amonit sai de ko mane, lapu ne amonit sai de ko bisin khala khala khai, direct. Lasi nanglitum APHLC, J I Kathar le vang ma, mane, ini kumane Teron le vang ma, aja le vang ma nanglitum arju nang. Karbi khei kachinghon na J I Kathar henlo pusi alangli chipulo, talk show along setame, nanglitum karju nang abang ke nangli khei la-an kachinghon abang pulote, nang piso pi pusi Karbi alam thekthedetlo ko, arju nang hai bo nanglitum. Arjuvet nangji lake. J I Kathar apiso ke Bangalipi, Sixth Schedule si kachingvai pu setame, apiso ke Bangalipi therak le ma alang Bongo Sena alam. First apiso ban asung de nanglang hempen. Ansi Bongo Sena non-tribal bai electoral roll dak pen Bangali ban asung nangji pu alangli dingde nangji. Apiso ban asung unji ma alanglitum. Alangli asung unji ma. Lahai alam ta dolang, lake apiso Bangalipi pu. Asopo ke Karbi lo, Arkoi Ingti Kathar, lata Karbi alam thekthe, asopi ke ante Karbipi lo, hala ta Karbi alam thekthe, kosonsi ongdung Karbi alar aphan, Karbi alam Karbi arong aphan kethan ko. Nangtum bisas di ma. Arju hai bo nangtum. Arju hai ma he nangtum. J I Kathar aphan he, nangpiso, nangsopi, nangsopo pi pusi Karbi alam thekthedetlo ko pu. Arju hai bo nanglitum. Hala helo mina point ma. Nangtum arju hai nangtum. Second number abang ke lahelo. Jongsi khei kachinghon nai abang thu, khei aron atak kemanung nai abang thu pute, apiso aphan pi pusi Katharpi pu ketok tang. Katharpi pute kursi nem lo lake. Komane aron ongdung ma lana kethek muni jutang jubat longri Karbi khei ne helo kachinghon nai le pu apiso aphan Katharpi pu ketok. Lake Karbi aron along, Karbi customary law along lang namte lake kursi nem si kemandetlo lake. Lapuson a-leader ta pini abang ke khei along abang ne heno kethek nai le pu ta nangcheklong hai lapu. Eson abang neli nangthan kam dopo. Khei apharman pen J I Kathar ke kedam MP election kedamtang ke bepar se ka. CM Tuliram Ronghang along 65 lakhs atangka ken ke lake khei kesung amen ko na khei aphan it kene po lake. Arju dilo nanglitum hala ta. 65 lakhs. Kedamtang MP election ahut CM Tuliram Ronghang alongsi lake tangka endetlo. Netum theklong pong. Hala Hemali Rongpi ta theklong. Lason amonit abang si pini abang khei kesung, khei kesung, khei kesung. Lasi ongdung alam abang ke J I Kathar aphan pi pusi ilitum hiri nangji ma. Ethe thini neli nangthan ka. J I Kathar pu amonit ke Karbi customary law aron ke lake mani ne. Lasi kedamtang Ronghang Rongbong nangkangsai ahut ta Karbi recho chokche, Karbi customary law chokche pusi alangli kejong. Te Karbi customary law chokche pu kejong abang, Karbi customary law aron pen biya lo ma alangli. Ahem pholo lo ma Karbi customary law pen. Hala abang ilitum lamthe si Karbi rat chelang si arju nangji. Lasi ladak leader do inut. Edam. To, pini bikhekkoi nanglilong kevang athe ke lapenlo je kedamtang apor social media along neli theklonglo je YouTuber atum along J I Kathar aphan, APHLC J I Kathar aphan karbok alamthe. Amonit amen sitame hala dak sungponpe sitame halabangso amonit kaningjevek amonit amen chinine lapen amohor sitame paklangpon dakde. Lasi hala alangli ningjelo J I Kathar ke kopusi Karbi Anglong aphan hemprek kevan thekpo. J I Kathar ke apiso ta Bengalipi pusi alangphan pulo. Lapen aparta me akur ta Ingtipi si pachetokdetpo kebokpon do. Lapen aparta asopo ke ta Karbi alam thekthepo alangliphan karbokpon do. Prekjam prekjam alam alangliphan karbokpon do. Lapen aparta J I Kathar ke Tuliram Ronghang along 65 lakhs atangka choendet puta alangli ke kebokpon do. Labangso alam aputhak nangli ahin pen kopisi so Karbi arat mate so Karbi Anglong aphan APHLC kekroi arat atum aphan an nangli labangso alam kopilo nangli ahin pen kethanponji lapen kepaklardunji nangli ahin pen ningje tha lapen alangli kaningje alam aputhak chok ma chokche ma labangso aputhak nangli than tha. To, kadokave kelang rat atum aphan, alangli nangkarju ateng, neli ning aklong kematha alam neli sitame nening thin dokok apot neli than-ikpo. Lasi alangliphan abang isi abang ke ingjinso ta meme. Athe ingjinso meme pu pudam abang pulo tangte lake alangli kabuji thu the-onglo ma. Mante tangka poisa keluk thu ong tong lapu kaningje dam thu ronglo ne, pilo ne. Jasemet alangli pulo APHLC koson pensi kehaipo pusi pulo. APHLC kehaiji ke lapu henlo. Kadokave Karbi kurpho arat jokplak lipo ke. Lasi hai nangpo. Jokplak te haipo. Tribal arat an jokdetlo te haipo. Lapen alangli isi alam kipu do, J.I. Kathar apiso ke Bengali pi. Lapen asopo ta Arleng alam ta thekthe pusi pulo. Arleng alam kethekthe abang ke lakh lakh lang Karbi Anglong Karbi arat. Dak Karbi Anglong angbong amonit jongsi Arleng alam theklap nangji le pu tangte, ili Karbi atum amat ta 100% angbong pen 25% ke Arleng alam thekthe abang do. Pulo tangte lahai alam ke tarlip damlo le pute ale konatlo kelongji. Ale pi penlo Karbi akhei along kevangji. Ale avelo. Langdam pulo tangte ili pu Semson Sing Ingti ke Arleng alam an thek o-e he, thek pameme he, ta bang Karbi Anglong District Council nangvanpi tan. Ale langdam ingot. Alangli ta Karbi a-ok, Karbi avi pinak apotlo. Nimena Karbi Anglong, Karbi arat aphan kachinghon pu ajoine si alangli District Council kevanlo mati. Son thakthak si alangli J.I. Kathar ke Kursenem athe apiso ta Bengali pi, Kathar pi pasi tokdet pulo. Lake nani political ahamphang along kangsaiji akam kali, kangsai unji akam kalilo. Pen kangsaiji adim ta avelo, kangsaiji athe arni avelo, par-etlo. Ahok lo Ronghang Rongbong, arong rong arak along alangliphan ingsailo. Lake bang Chinthong Ronghang, Recho Kethe, Karbi arat, Karbi ahamphang along pensi ingsailo. Kangsai nangji aron dokok pusi bang ingsailo, neli ahin pen ta lake mesenlo. Kangsai nangji aron. Lake kangsai tang amonit lo pulo tangte ente ko aphi alangliphan ingsai thu nangji lang ma. Lake lemdet lemdat nangji apor arni abang avelo. Lahelo, alangli la-an akaningje dam, ale alangli along kopilo kedoji. Neli kematha dam ke alangli ale kelongji abang ke komame laso kaningje pen apot, poisa sa bak pichom pute ale ke la-an avelo alangli. Sitha khei kenahok-i alam aphuthak lo lake. Lasi alangli jongsi la-an khei kachinghon lapen kethe kere do kachini muchot amonit le pu tangte, lapuson Arleng hai le pu tangte, alangli non Karbi Anglong kechari, Team Karbi Anglong atum aphan, itum Karbi arat aphan nangchongthuidetlo ke ente. Alanglitum aphanta nangli jongsi la-an kaningje hai re lapen kaningje thek re ke khei aphan nangli bang kachinghon thu thek re le pute, nangli ta putha le. Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso, chohoi sina atum aphan chongthuidetlo Karbi arat, Karbi akhei, tribal arat aphan. Ha, Bihar, Bangladeshi pen ekdom keche kebe aso pavang-o. Lapen nanglitum na eviction pipo, eviction lonang pu alam ta Karbi hamphang aphan nangchongthuidet chehoilo. Pura putha. La nangli puhaidet lapen nangli pudet pulote ale ke ilitum si longpo. Itum kelongji ale kopilo. Idim iklong, ehavar ehapat bang nangdothip nangcheraithip. Alangtum chinam namplung phun pulote ilitum si halahai alongle phelang ilitum si longpo. Non abang ke ilitum ke longle phelang le kangbochot, longle phelang le kenahok chot kali, armu okso ta nahokji. Matha dam iktha. Kedamtang ta lasi thek-iklong lo bo, inut aphan thuprin, inut aphan thuvang, inut aphan thengkukuk, inut aphan tengthupthup, thek-iklong lo bo. Halahai henlo ilitum tebokhet aron. La tebokhet aron ilitum adunghet kedokok aron kehaidun nangji alam le ningje bom ta do. Nangli lahai J.I. Kathar aphan kesorsar are pulote J.I. Kathar aphan ke-unchit. Non mat power ta avelang. Apotsi nangli unchitlo. Lapen J.I. Kathar sar aphan nangli kipu aret, ale kelongji ke thangta avelo. Mo pen kipu bom aso thak, komame nangliphan 10-20 hajar poisa nangpi longdunji mene pu alam anat chotlo lake. Lahenlo non kadokave kar-i, kadokave akemang, kadokave aning keduk, keche kebe aso, atum aphan ke inghon lele lele, morom lele lele. Chiklo jon pen chiklo jonni pen nangdolo lang te voter ID ta palonglok, ration card ta palonglok. Ason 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 develop ta alanglitum aphan piponbom. Hala Karbi angbong Karbi akhei aphan abangke nangke BJP kalidet le nangke Congress penak le nangke APHLC penak le mat. Sang ta pipi pipe, Orunodoi ta pi vangve. Lahai alam le nangli pu thandun pute ison thuji. Arleng hai nangli. Sita non abangke nangli ke APHLC arat atum ke thangta avelang, thang apower ta ave ponnang pu tahai he nang pu ta thekthe pu ma la. Bang pu kilu kapanglu pu di, kelong ke pabon pu. Kilu apa kave atum aphansi nangli ke karbok thu pu ajat ke jo. Pila ma nangli kehaiji aphan nangli ning hanghe. Karbi arat kehaiji aphan nangli ning hanghe. Nangli keche kebe. Hala Bihari Bengali atum along aparty lo nangli. Bongo Sena RSS pu alamthe aphuthak ke nangli chininedet apotsi lapuson ningjedetlo. Lasi labangso kaningje alam aphuthak ale ke nangli nevet ale aphan choriri. Khei ale aphan le ri-iknon. Non amat ning duk nai, non amat kaphere meme nai, kangchir nai ke, keche kebe aso dak Karbi Anglong nangdothip. Along along lo non ke PGR VGR along chot kailo bonte Diphu adon mekar along le ko-an un-e bang nangkacherai nangchevemphu kedo bor-i kacheplung thekthe. Hala aling vang Disong Rongphar atum bang kachedandun. Aning vang bang adon adon along le ketharle pidun, kepalong pidun. Lahai le along le nangli cherapdun te oi puji le, nangli kethek ser kere ser apot pute. J.I. Kathar bang asor sar ke sarlang ret, kehang asarlang ret anparte. Hala le Song Rongphar atum along cherap chetodun ingoi. Karbi akhei keduk kesung le pajokdun ingoi. Political along dun thekthe, klemdun thekthe. Lam kali ling la hani yin sutap ret anparte hala dak le klemdun ingoi. Neli pudamji abang ke lalo. Nangli la PGR VGR along le alam ta puthai Amarsing Tisso lapen Sar Tuliram Ronghang aphan. Nai eviction pinon latum ap-e mana atum power kedo atum pu. Nangli ningje hai ma ningje hai he athe ke nangli ke. Tuliram Ronghang along poisa longchomji mene. Tuliram Ronghang along ison bak akam longdunji mene pu aphan chot le lake. Nangli ning aklong pen alam kalidet le. To. La-an alam aphuthak kethe alangli kaningje lapuson abang ke, ining samsedet, neli ning kangsamse asonthotsi. Dak Karbi hamphang atum ke aning samselo lake. Aning kangsamji amat ave. Jongsi alangli Tuliram Ronghang atum aphan la Council team Karbi Anglong atum aphan eviction serak ngoi lahai. Lapen tribal arat an sakuri palonglapnoi. Jo, lahai alam nangli pu thekser pu asonte. Kadokave ta nangchorosi nangliphan ning samsi nangli ta. Nangli ning kangsam kelong pen ajok arnam arni ta nangliphan ta dak atur nangpithuji. To, yan pading-o-elo kelang arat atum sita lapuson son ke lake Karbi hamphang amchong along huturlo lapen alangli ke kaheno atovar kejaponji abangphu lo. Neli pu poisa kecho-enpo alam aputhak. Ahoklo alangli J.I. Kathar sir jongsi laso apoisa alangli en binong endet pensi buta election cheparemdet pote J.I. Kathar ta isi kechokchelo lake, nanglidetlo, neli matak, lake ning dokde akamlo lake. Sita nangli labangso alam kethan ke isi a-proof do nai. Thang a-proof avepin nangli ning matha pen nangli keklem thap, kaningje thap, kepu thap, kasorsari thap pote. Nelitum non laso dak angbong alanglitum pen la inut banghini pen nelitum ahok alam charjuji, klardak alam nelitum charjuji. La jongsi kalidet nangliphan chatau alam pote, nangliphan ta labangso alam ke nang-ingsai nangnep nangkokpo. Nangli labang aphan bonda dun thap, lapu tangte lake. Lapu pulo tangte lake, kechokche akam penaklo apot, J.I. Kathar sir ni chokche le pute, nelitum rat atum pen nangliphan ta ingsaidetji. Lapen kalidet, nangli dak aphan chadun thap, nangli nelitum along peno kaheno alam nangkevan dun thap rat, nangklem dun thap rat le pute, nangliphan ta nanghut nangpu nangkokpo, nang-ingsai nangkokpo. Lake ahok alam klar-et klardak alamlo. Lake inut banghini chot kali, or mane itum APHLC arat an ke lake ning kekang meme alam, ning kethi meme alam penak apot, nangli nangbodun thap rari,